Halo semua, ya, tunaikan janji. Alright, so hari ini saya akan come out, saya come out dengan first video berkaitan dengan kapasitor bank. tajuknya Capacitor bank, Tajuk bank V1.0 version 1.0. Oke. Okay so untuk topik kapasitor bank ini tak dapat sapu lah satu video terus habis tak dapat so ada uh, a few things lah uh, fakta yang kita kena belajar, teori dia ya yeah. so saya harap uh, kepada follower-follower yang ikut saya harap dia dapat membantu lah ya yeah. uh, jangan lupa yang belum follow uh, tekan follow, like, subscribe. Oke, okay. kapasitor bank V1.0, first video. Apa itu kapasitor bank? Oke, okay. kapasitor bank. Uh, kalau diikutkan, di mana kita belajar kapasitor bank ini? Oke, okay. di mana? Kalau anda uh, pernah belajar sebagai ambil khusus wireman mungkin anda tak tak pernah belajar tetapi anda pasti ada belajar berkaitan dengan faktor kuasa betul saya ah, power factor oke okay. so dia ada kaitan power factor ini dengan kapasitor bank alright uh, mungkin juga anda ada belajar berkaitan asas elektrik terutamanya beban beban dalam pelita elektrik Oke okay, beban jenis-jenis beban Oke okay, nanti saya akan tunjukkan okay, semua ini berkaitan ya um, kalau anda ambil khusus chargemen mungkin anda belajar tetapi mungkin di atas, -atas saja permukaan ada belajarlah sikit-sikit pengiraan kan ah, tengok reja halita segitiga kuasa tu Okay, yang saya letak dalam intro video minggu lepas, uh, kalau anda menjadi uh, pernah attend course untuk design MSB, yes, mungkin anda ada belajar dengan lebih detail lah, lebih detail berkaitan dengan uh, power factor. Uh, kalau anda menjadi engineer, oke, okay, dalam uh, power ni. Ha, mungkin anda belajar, ataupun anda ha, nak menjadi seorang ha, MSB designer. Nak manufacture, nak buat MSB. Ha, anda kena tahulah. Ha, kalau tak tahu, ni bahaya pula. Salah design. Alright? So itu. Capacitor bank lah. So tadi saya sebut power factor. Faktor kuasa. So sebelum kita ke faktor kuasa, Oke okay, kita kena tahu first bagi yang uh, bukan bidang elektrik, ya elektrik ini kita kena tahu asas dia uh, hukum Ohm itulah lah uh, V equal to IR dan uh, kuasa ke okay, kuasa P equal to IV kuasa sama dengan arus darab dengan voltan itu dalam uh, resistive load oke okay, beban resistif lintangan Eh. oke okay. V sama dengan IR. Kalau di dalam rital AC. Rital AC, alur orang Arik ini, dia ada kos tita. Kos tita itu adalah faktor kuasa. Dari mana faktor kuasa itu datang? Nah, faktor kuasa itu datang dari mana? Oke. Okay. So Alright. Kita tengok dulu jenis-jenis beban so di dalam berita AC ini, ini saya tak cerita pasal DC ya, DC dia tidak ada beban lain, dia hanya ada satu yaitu resistive load, oke? Okay. Di dalam kita AC dia ada tiga, tiga jenis beban. Apa beban? Beban ini barang-barang elektrik lah, ya, yeah. barang elektrik, peti sejuk, TV, radio, oke, okay. pam itu beban. Oke, okay. so beban yang pertama adalah uh, dalam bahasa Inggrisnya resistive load. Apa itu resistive load? Uh, beban uh, resistive load ini dia faktor kuasa dia satu. Oke, okay. dia uh, fasa arus P equal to IV ya so dalam AC ya saya cerita nih AC ini dia ada gelombang dia ada gelombang voltan dia ada gelombang uh, arus so kalau fasa dia sama macam nih ya begini oke okay, saya lukiskan ini rajah nih ya oke okay. so yang pertama kita ada resistive load resistive load beban rintangan jadi so, ada dua gelombang yang pertama voltan macam ini oke okay, voltan ini V Kalau resistif resistif load fasa untuk voltan dengan arus sama. So yang biru ini adalah arus. So fasa dia sama. Dia bermula dari kosong, dia turun pada 180 derajat. Oke? Okay. Macam tu. 0, 180. Ini 90. Oke. Okay. Sama. Dia sama. So, ini P equal to IV. Oke. Okay. P equal to IV. Macam tu So, cos theta dia kita boleh letak cos theta ini, kalau resistive load ini, dia hampir sama dengan 1. Ah, satu ataupun hampir satu, oke. Okay, satu ataupun hampir dengan satu, seterusnya yang nomor dua, kita ada inductive load, oke. Okay. Apa contoh tadi? Saya lupa apa contoh resistive load? contoh macam oven, streka, nah, macam tu lah TV anda, lampu, eh nah, resistive load, dia uh, kuasa yang dia guna itu sama, uh, dia betul-betul pakai, tidak ada wasting, wastage, oke, okay. dia dalam nilai watt, oke, okay. PIV dalam watt, oke, okay, nilai dalam watt, so faktor kuasa cos ini satu hampir satu lah. Ya. Yeah. So now, inductive load ini, apa inductive load? Ah, ini menarik. Inductive load ini, dia seperti nih transformer, inductive load. Apalagi yang kedua, ini motor ini yang paling popular lah. Ini barang ini yang paling popular menyebabkan apa? Faktor kuasa jatuh. Kalau dilihat di sini, kita boleh lihat sini ada di sini nampak tak cos ada tuh tu cos tita 0.74 Oke, okay, 0.74 so maksudnya apa kalau kita on kan motor ini dalam retail dia akan menyebabkan faktor kuasa jatuh Ah. dia bukan 100% dia ha, dia bukan satu dia kurang dari satu ah, satu adalah yang terbaik. So ini 0.74. Ada 2.6. Nah, 0.26 itu yang tak digunakan. Oke, okay, tidak digunakan. Itu digunakan untuk apa? Untuk menghasilkan aruhan elektromagnet dalam itu. So apabila ada jadi 0.74 itu yang dinamakan sebagai uh, mengekor, oke, okay, menyusur, mengekor, legging, nah, power factor dia legging, oke, okay, voltan datang dulu, kemudian barulah arus. So macam mana itu? Dia contohnya saya pakai garis putus-putus. Ah, ini voltan yang warna oranye ini maintain, tetapi apabila kamu onkan inductive load, inductive load itu dia akan menyebabkan arus itu macam ni menyusul lambat ya, lambat berapa dajah ni mungkin 80 dajah mungkin 90 dajah kan dia jadinya lagging itu yang menyebabkan apa power factor kita lag kalau dilihat di mana nih Ah, dekat panel meter ini, cos theta ini power factor. Kalau leg itu dia jatuh ke bawah sini. Nampak tak? Ah, dia jatuh kurang daripada 1. Ah, dia di lagging. Oke, okay, jadi lagging. Alright. Lagging di sini. Itu dia. Kalau kita onkan motor tadi, inductive load. Oke, okay, lagging. So, apabila lagging apa implikasi dia? Nanti saya cerita. Sabar, oke. Okay, seterusnya, itu tadi: inductive load yang ketiga. Yang ketiga, kita ada kapasitif load, nah, maka pun habis kapasitif load. Oke, okay, yang ini tadi costita dia mungkin less than less than one, oke okay, kurang daripada satu mungkin zero point, macam yang apa nama motor tadi 0.7 ya 74, oke 0.74. ya 0.74 so itu dia. Alright. So, capacitive load. Capacitive load ini dia berbeza dengan inductive load, dia menyebabkan arus mendulu, dia pergi ke depan. Last week saya cerita belajar capacitive. Kan? Nah, apa? Macam mana capacitive beroperasi dalam letak AC? Capacitive ini dia kapasitor, dia simpan charge dan lepas itu dia discharge. Itu menyebabkan dia pergi ke depan dulu. Dapat saja bekalan, dia terus pergi ke depan. So dia mendulu. So dia di depan sini. Pakai warna merah. Dia depan. Dia pergi ke depan. oke okay. Pergi ke depan. Dia depan sini. Pak. Ah dia berada di depan dia mendulu mendulu alus nah, itu berada di depan voltan so itu kapasitor so kapasitor nih kalau ada dia akan lebih daripada satu mungkin 1.2. 1.3. tiga dan sebagainya lah ini kapasitif load menyebabkan Power factor melebihi 1, resistive load satu power factor, inductive load dia kurang daripada satu. Nah, kalau terlalu besar sampai uh, di bawah 0,85 itu sudah sangat sudah tidak bagus lah ya sudah tidak bagus, oke okay? sudah tidak bagus. Apa implikasi dia? Kenapa ia tidak bagus? Nah, itulah kaitannya tadi di sini. Nah, jom kita lihat segitiga kuasa ini. Nah. Oke, okay, segitiga kuasa. Segitiga kuasa dia ada kuasa sebenar. Kuasa sebenar ini biasanya digunakan oleh peralatan untuk bekerja, working ke okay, bekerja. Yusori, uh, beban yang menggunakan kuasa sebenar adalah jenis resistif, resistive load, oke, okay, resistive load, oke, okay, nilai dalam watt ataupun kilowatt. Kuasa reaktif, nih, kuasa reaktif ini nilai dia kita kira dalam kvar, oke, volt ampere, r is reaktif, ah, reaktif, oke. Okay daripada apa tadi beban beban induktif dengan beban kapasitif sebab kedua-dua beban ini dia uh, menyebabkan arus mengikol ataupun arus mendulu dia mengganggu dia mengganggu apa power factor ni nah, ni formula dia p equal to iv cos theta cos theta adalah power factor Oke. Okay? macam tu so itu kuasa reaktif dan keseluruhan ini apabila kita kira dia adalah dia jadi kuasa ketara Oke okay, kuasa ketara ini kalau kita nak uh, belajar power factor kita kena tahu ini Oke okay, kuasa ketara Mungkin anda pernah uh, tengok uh, analogi yang mereka pakai uh, apa nama teh tarik lah, bil lah uh, macam-macam kan Ah, buih dia tu. Buih itu adalah ni. Kebar. Ah. Satu cawan teh tarik itu adalah KVA, kuasa ketara. Ah, manakala air teh tarik yang kita nak minum tu yang akan menyebabkan kita kenyang itu, yang bekerja betul-betul itu adalah kuasa sebenar. So you can look at that. Okay, untuk lebih memahami analogi yang mereka pakai. Okay, so tengok kuasa sini tengok formula ini. Tengok formula ini. Ah, ini kita kena tahu. Ah, P equal to IB cos theta. Apa yang saya tulis naik turun naik turun tu? What is that? Okay. Kalau kita tengok uh, dalam keadaan resistive load. P resistive load ada P equal to IV. Cos theta ini. Cos theta itu Apa kos kita itu? Kita boleh anggap sebagai satu. Ah, okay, P equal to IV. Apabila satu, power memang sama dengan arus darab dengan voltan. Macam tu, okay, P equal to IV. Seterusnya, kalau kita letak uh, inductive load. Induktif load tadi saya kata dia mengikul. Contoh motor tadi 0.74 nih motor nih 0.74. Apabila kita masukkan 0.74 anda kira sendiri. Ah. Masukkan 0.74 power ni tenaga kuasa itu kita tak boleh ubah. Kalau peralatan itu dia 10 watt, dia 10 watt lah. Sama juga dengan voltan. Kalau voltan kita 415, dia 415 ya. Kalau 230, 230. So, apabila power factor ini jatuh daripada satu apa yang berlaku? I akan naik. Arus akan naik. Oke, okay, arus naik. Apabila arus naik, kenapa arus naik? Sebab kita nak power itu maintain nak maintain power arus mesti naik sebab arus boleh berubah nah, arus boleh berubah so you punya beban akan tarik arus so apa implikasi dia bila arus naik implikasi dia apabila arus naik kabel akan panas transformer akan panas peralatan peralatan kawalan okay, dia punya terminal-terminal akan panas so itu adalah satu implikasi yang merugikan pihak pembekal tenaga. Ah. Dalam pada itu, selain arus naik, voltan kemungkinan akan turun. Kenapa boleh turun? Sebab peralatan elektrik. Bila hidup, dia akan menyebabkan berlakunya kejatuhan voltan. Macam tu, Oke? Okay? Voltan jadi tak stabil. Jadi, ia sangat merugikan Ah, apabila inductive load ini menyebabkan penurunan ke 0.74 daripada satu normal drop until 0.7, 0.6, 0.74, okay, below 0.8 for example, itu menyebabkan apa arus ini naik, voltan mungkin akan turun, jadi peralatan akan cepat rosak. So apa yang uh, pihak pembekal tenaga buat Itulah sebabnya dia kompon kamu. Dia akan kompon kamu. Dia akan kasih peneliti. Ah. Oke, okay. kasih peneliti. Oke, okay. sebab kamu menyebabkan peralatan mereka rosak. Tapi, ah, ada tapi dia. Mereka taklah tutup mata. Oh, kita bagi peneliti saja. Tidak. Mereka akan membantu kamu. Mereka akan membantu kamu. Dia akan bantu kamu perbaiki power factor menggunakan kapasitor bank mereka sendiri. Mereka ada kapasitor bank. Ada dekat luar sana, dekat substation mereka. Oke, okay. dekat 11 KV, 33 KV. Itu tu dia ada kapasitor bank. So mereka jual keval pada kamu. Ha, jual keval pada kamu dan mereka akan charge kamu. Kalau mereka tak perbaiki power factor itu nanti barang mereka rosak. Ha, peralatan mereka akan rosak. Kabel mereka akan rosak. Rugi besar lah. Kan? So mau tak mau mereka akan bagi kamu keval dan mereka charge kamu dan itu dinamakan sebagai satu penalti kena compound. Okay, so di mana macam mana mereka tahu? Ah, mereka tahu dekat meter kamu, okay, meter kamu ah, dekat MSB sana ada meter di sana dia akan ada bacaan untuk kilowatt hour. Ah, seperti pada skrin tengok dia ada bacaan untuk kebal, okay, kebar. Hewan itu datang daripada kapasitor bank mereka, macam tu lah dia. Oke, okay. so sebab itu kapasitor bank itu perlu dipasang dekat MSB dan ia perlu diselenggara, kena dipastikan. Kalau uh, pada penghujung bulan kamu kena peneti maksudnya something wrong with your kapasitor bank. Mungkin dia rosak, mungkin dia tidak beroperasi dengan betul ataupun tidak mencukupi. para tanda bertambah, tetapi kapasitas bank kamu tidak upgrade. So tidak dia sudah hidup, kapasitas bank function seperti biasa, tetapi uh, tidak mencukupi untuk memperbaiki faktor kuasa itu. So kamu masih kena peneliti. Kalau kamu tak kena peneliti, maksudnya kapasitas bank berfungsi dengan baik. Your APFC. Uh, apa APLC APFC? Um, automatic Power Factor Regulator, Power Factor Controller, ah, ha. okay, APFC berfungsi dengan baik, kapasitor kamu semua beroperasi dengan baik, maka kamu taklah kena compound. Alright, so itu uh, yang kita perlu tahu, okay, untuk kali ini video ini uh, saya sampai situ saja. Kalau anda ada apa-apa soalan Mentakkan di bawah. So, saya harap anda dah tahu kenapa power factor itu perlu dikawal. Apa yang menyebabkan power factor itu boleh jatuh? Ada tiga jenis beban. Oke, okay, ada tiga jenis beban. So, kapasitor, uh, inductor, inductive load, motor ini dia menyebabkan uh, power factor turun. Kita bagi kapasitor. Kapasiti load datang daripada kapasitor, dia akan naikkan balik. So, kapasitor dengan inductor ni kita mainkan. Okey, kita jarang ada capacitive load, tetapi kita ada banyak inductive load. So, kapasitor terletakkan dekat bank di sana. Apabila power factor drop, kita kasih load kapasitif supaya ada bantu naik. Kalau lebih. Terlalu kapasitif pun tak boleh juga. Dia kena off, ataupun ada satu lagi uh, apa yang dinamakan sebagai reaktif bank. Jarang kita panggil uh, reaktif bank. Ya. Kalau kapasitif terlalu kapasitif, kita kasih reaktif, uh, kita kasih dia punya induction uh, seperti load okay, reaktor okay, ke gelung supaya dia turun ke satu. Ada juga begitu. Okay, mungkin di industri-industri yang besar. Alright, so hopefully dia bagi sedikit information untuk video yang pertama ini. Resistive load, reactive load, capacitive load, power factor, why do we need power factor collector, and then why capacitor bank. Okay, so kita jumpa lagi di video yang kedua nanti. Ada banyak pengiraan yang kita kena buat. Macam mana design dia. Macam mana nak identify berapa keval yang diperlukan. Tunggu video kedua. Bye.